Hnub no na, peb tua nyuj noj na, tsis muaj leej twg li os. Tsis muaj leej twg tuaj pab peb na, peb tua nyuj noj tib si tsis muaj leej twg tuaj pab peb li os. Peb tsawg xwb na. Tus nyuj no peb yuav 7 lab ntiam na, yuav los tua noj na. Saib seb peb tsawg tsawg xwb os, tsis muaj leej twg tuaj pab peb kiag li os. Peb mas tsis muaj leej twg tuaj pab peb li na, tuaj na, yog leej twg nyob ze na. Kuv tsis tau pom dua li na, ntshe tej zaum nej yeej pom pom lawm tiam sis mas kuv nyuam qhuav pom zaum no xwb na, vim rau qhov tias yeej muab tus nyuj tua tuag thiab twb muab tus nyuj cov nqaij hlais li no tag los tus nyuj qhov nqaij tseem tsheej no na.